Semoga Allah berkahi, semoga Ustaz diberkahi Allah, amin. Saya ada dua soalan. Apa hukum bagi individu Islam bermain pelaburan forex? Bila jual beli apapun nama transaction ini ada mengandung tiga, maka dia haram. Pertama, zulm, aniaya. Dua, gharar, gambling, judi, ketidakpastian. Tiga, ghish, tipu. Coba tanya yang pakar forex, ada tak yang tiga ni? Atau salah satu daripada tiga ni? Zulm, aniaya, gharar, gambling, judi, ketidakpastian, dan ghish, tipu. Bila ada, jauhkan. Kita selalu minta barakah, salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilm, wa barakatan fil rizq. Tak ada barakahnya. Tenang hidup ni kita minta barakah. Bagaimana cara menghilangkan rasa was-was dalam kita beribadah? Berilmu. Allahu Akbar. Sudah keluar angin apa tidak? Sudah keluar apa tidak? Maka berilmu. Orang berilmu dia tak ragu. Kerana dalam hadis dikatakan, jangan engkau batalkan sembahyangmu hatta tasma'a sautan, sampai engkau dengar suara, au tajida rihan, atau kau cium bau. Selama tak ada suara, tak tercium bau, tak batal. Siapapun berbisik, satu masjid ini mengatakan kau batal, kau batal, kau batal, tidak batal. Tak ada suara, tak tercium bau. Kerana ada yang tak bersuara, baunya luar biasa. Maka berilmu. La ilaha illallah. Cuba baca pangkal ayatnya. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, berilmu dulu. Itu tajuk kaji kita petang tadi dengan sahibul fadilah Ustaz Azhar Idrus. Istiqamah dalam berilmu. Saya sampaikan 4. Istiqamah dalam ukhuwah, istiqamah dalam amal, istiqamah dalam menjaga amal, istiqamah. Tapi beliau sampaikan tambahan, istiqamah dalam ilmu. Maka bila ada majlis-majlis ilmu, hadir. Alhamdulillah, malam ni melimpah ruah. Mudah-mudahan kita istiqamah sampai anak cucu, insyaAllah. Sila Ustaz jelaskan, sejak belakangan ini ramai kaum wanita yang haid masuk dalam masjid. Bila kita tegur, mereka marah balik, buat tak tahu. Macam mana tu Ustaz? Perempuan yang haid, maaf, yang uzur, maka dia tidak boleh melakukan pegang Quran, bawa Quran, baca Quran, solat, iktikaf, tawaf, puasa. 7. Buka kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuh Syekh Wahbah Zuhaili. Jadi bila perempuan ini ingin dengar tazkirah, di mana? Itulah maka masjid-masjid itu ada halaman. Ada masjid-masjid itu biasa. Maka dipasanglah di situ screen, ada suara, dia duduk untuk perempuan-perempuan. Nah, ini gunanya. Maka yang membina masjid dia mesti faham. Kalau tidak, maka na'udzubillah. Mana dalilnya perempuan tak boleh? Bezakan antara al-marru dengan al-muksu. Al-marru lalu lalang. Sana tak ada jalan, sini tak ada jalan. Ada rumah di sini dan ada kedai di sini. Maka perempuan haid lalu berjalan, ya, tapi al-muksu menetap tidak. Ini mimbar Nabi, ini mihrab Nabi. Lalu kemudian ini rumah Nabi. Nabi datang mendekat kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Nabi? Nawilinil khumrah. Hai Aisyah, tolong ulurkan aku kain. Nabi tak keluar. Mengapa Nabi tak keluar? Dia khawatir iktikafnya batal kerana ia sedang iktikaf. Aisyah tidak masuk ke dalam. Mengapa Aisyah tidak mau masuk ke dalam? Dia sedang haid. Lalu bagaimana jalan keluarnya? Nawilinil khumrah. Aisyah mengulurkan tangannya, tapi badannya tetap berada di luar. Itu jendela, pintu,
tingkap, maka tangannya masuk ke dalam. Aisyah pun takut memasukkan tangannya ke dalam. Apa kata Nabi? Tanganmu tidak haid. Aisyah saja takut. Nah, ini dalil ulama. Nak tanya, apa hukum kita bagi mayat orang kafir? Apa hukum kita bagi mayat orang kafir kepada anjing? Hah? Mayat orang kafir kita bagi kepada anjing? Bagaimanapun juga dia manusia, maka orang kafir itu terbagi dua. Ada namanya kafir harbi, kafir perang. Ada namanya kafir zimmi. Kafir zimmi dia bayar jizyah, dia bayar dharibah untuk keamanan dia berada bersama kita. Man adza zimmiyan faqad adzani. Siapa yang menyakiti kafir zimmi sama dengan menyakiti aku, kata Nabi. Oleh sebab itu kafir harbi perang. Bila orang itu disebut kafir harbi, dua. La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum. Bila mereka mengusir kamu dari kampung halaman kamu, mereka membunuh kamu, maka dia kafir harbi. Bosnia, Slobodan Milosevic, itu kafir harbi itu, sebab dia mengusir orang Bosnia dari Serbia dan dia membunuh orang Islam. Israel, itu kafir harbi, perang. Akan tetapi kafir zimmi yang hidup bersama dengan kita, maka antabarruhum, buat baik, wa tuqsitu ilaihim, bersikap adil. Apa hukum kita duduk satu rumah dengan orang fasik? Siapa itu orang fasik? Orang yang dengan sadar melakukan perbuatan dosa. Dia tahu itu dosa, tapi dia terus buat. Itu fasik. Yudhillu bihi katsira, banyak yang disesatkan Allah. Wa yahdi bihi katsira, banyak yang diberi hidayah oleh Allah. Siapa yang disesatkan Allah? Wa ma yudhillu bihi illal fasiqin, yang disesatkan Allah orang yang fasik. Jangan dekat-dekat orang fasik, nanti kita ikut pun tersesat. Orang fasik ni mungkar. Orang mungkar itu mesti kita tegah. Man ra'a minkum mungkaran, sesiapa di antara kamu yang melihat kemungkaran, falyughayyirhu biyadihi, robah dengan tangan. Fa illam yastati, kalau tak mampu, fa bilisani, dengan lidah. Fa illam yastati, kalau tidak mampu, fa biqalbi, dengan hati. Wa dzalika adhiful iman, itulah selemah-lemah iman.